Ngomong-ngomong, kita terlalu lancang gak sih kalau nanya-nanya masa lalu Bang Topan? Iya bener, Iya, bener, Bang. Emang lu mau tahu soal apa, brengsek? Kepo lu ya? Ya kita penasaran aja. Kan Bang Topan belum cerita soal pertemanan Bang Topan sama si buronan itu tuh yang kemarin. Si Jack. Iya, Bang, ceritain dong. Ntar lu pada kaget lagi. Ya Kagak, Bang, kagak, Bang, slow slow aja. aja kali. Sesuatu banget kayaknya deh. Sampai kaget. Oke, gue ceritain. Tapi ini rahasia ya. Jangan sampai orang tahu. Iya, Iya, kagak, Bang, kagak. janji. Awas lu ya kalau bocor. Gua amuk pokoknya. Kagak, Bang, takutan Iya, amat. kagak, Bang, buset. Tapi jangan kaget ya. Kagak, Bang, dah, biasa aja kali, Bang. Jadi sebenarnya ladang ganja yang kemarin itu punya gua. Apa? Tuh kan pada kaget lu. Serius bener sih, Bang. Beneran, Bang? Iya, sumpah deh. Jadi gini ceritanya. Gua tuh kenal Bang Jack udah lama. Pas gue di penjara bareng dia tuh. Pernah di penjara, pernah di penjara.